Республикӑра Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗсен кунӗсене паллӑ турӗҫ. Вӗсем тахҫанах мӗнпур массӑллӑ информаци хатӗрсенче тӑрӑшакансен уявӗ пулса тӑчӗҫ. Ҫавӑнпа наградӑсемпе сумлӑ ятсене хаҫатра ӗҫлекенсемпе пӗрлех радиопа телевиденире тӑрӑшакансем те тивӗҫрӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем ҫакӑн пек йышпа ҫулталӑкне пӗрре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Филармони залӗнче студентсенчен пуҫласа журналист-ветерансем таранах. Кӑҫал уявра ҫутӑ тӗп вырӑнта пулчӗ. Кашни хӑнана кӗнӗ чухнех пӗчӗк хунарсем валеҫсе пачӗҫ. Вӗсемпе пӗрре мар усӑ курма, ҫӑлтӑрлӑ тӳпене евӗрлеме тиврӗ. Эсир ҫулталӑка ҫутӑ ӗмӗтсемпе тата кӑсӑклӑ шухӑшсемпе пуҫлатӑр, терӗ пухӑннисене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Пирӗн тӗллев ҫамрӑксене воспитани парасси, вӗсене пархатарлӑ ӗҫсем тума хавхалантарасси, палӑртрӗ вӑл. Пухӑннисене ӑсталӑхшӑн тата яваплӑхшӑн тав турӗ. Пичет кунӗнче пӗтӗмлетӳсем тӑвасси йӑлана кӗнӗ. 2016 ҫул юбилейсемпе пуян пулчӗ. Ҫавра ҫулӗсене Хыпар, Тантӑш, Республика, ҫавӑн пекех темиҫе район хаҫачӗ паллӑ турӗҫ. Наци телевидени 5 ҫул тултарчӗ. Пирӗн компани вара харӑсах виҫӗ уяв кӗтсе илчӗ. Чӑваш радио 90, телевидени 55, Чебоксары ТВ студи 20 ҫул тултарчӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри журналистсем Раҫҫейри тӗрлӗ конкурсра палӑрнӑ. Ҫакӑ вӗсен ӑсталӑхӗ пысӑк пулнине ҫирӗплетет, терӗ информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов. Ҫапах ҫитменлӗх те пур. Хыпар хаҫат 4 пине яхӑн тиражпа ҫеҫ тухать. Хӑш-пӗр район изданин кӑтартӑвне те ҫитмест. Малтанхи пекех кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистсене хатӗрлеме бюджетлӑ вырӑнсем те уйӑрман. Ырӑ улшӑнусем пӗлтӗрпе кӑҫал пулнӑ. Эпир журналистика специальноҫне упраса хӑварма пултартӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн специальноҫе, пирӗн профессие коммерци енӗпе те вӗренме хатӗр ҫамрӑксем сахал мар, чылай. Пӗлтӗртен пире бюджет вырӑнсем ҫӗнӗрен тепӗр хут пара пуҫларӗҫ. Пӗлтӗр пирӗн 10 вырӑн пулнӑ, 17-мӗш ҫулта 12 вырӑн. Ыттисем вара коммерци енӗпе хӑйсен шучӗпе вӗренме пултараҫҫӗ. Уявра пичет, ҫыхӑну тата полиграфи тытӑмӗсенче тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Чаплӑ сцена ҫине ҫавӑн пекех республикӑри журналистсен премисене тивӗҫнисем хӑпарчӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш Ольга Петрова та пулчӗ. Вӑл Чебоксарский адреса кӑларӑмшӑн Ҫемен Элкер премине тивӗҫрӗ. Альбина Юрату паллӑ сӑвӑҫа ҫамрӑксен хаҫатӗнче пичетленӗ интервьюсемшӗн Никольский премине пачӗҫ. 5 ҫул каялла эпӗ ҫамрӑксен хаҫатне Дмитрий Моисеев редактор патне килтӗм те ӑна ҫӗнӗ тема сӗнтӗм. Чуна уҫса калаҫар рубрика уҫма. Вара вӑл хаваспах килӗшрӗ. Ҫак темӑпа эпӗ питӗ нумай ҫынпа тӗл пулса калаҫрӑм. Манӑн чи юратнӑ геройсем вӗсем пӗтӗмпех чӑвашсем. Вӗсем пирӗн хушӑра пурӑнаҫҫӗ, вӗсем ялта, хулара хӑйсен ӗҫне тӑваҫҫӗ. Вӗсем хушшинче урай ҫӑвакансем те пур, вӗсем хушшинче чӑваш эстрада артисчӗсем, вӗсем хушшинче ҫавӑн пекех паллӑ поэтсем, паллӑ писательсем, вӗсем хушшинче композиторсем, аранжировщиксем. Вӗсем пурте Чӑваш Ен пуянлӑхӗ. Леонид Ильин ячӗллӗ преми лауреачӗ вара Патӑрьел район хаҫачӗн корреспонденчӗ Ольга Павлова пулчӗ. Вӑл ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ материалсемпе палӑрнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсенчен нумайӑшӗ, ветерансем акӑ, чи паллӑ хисепсене илнӗ. Анчах та хӑйсем пирки каласа парасшӑнах мар. Ҫакӑнта пирӗн чӑвашӑн сӑпайлӑхӗ те пур тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Ну, чылайччен калаҫса ларатӑн, унтан вара вӗсемпе уна хӑйсен пурнӑҫӗ пирки тин калаҫма калаҫса пама пуҫлаҫҫӗ вӗсем. Интереслӗ самантсене аса илме ыйтатӑн та, чӑн мике пулман вӗсем пирӗн теҫҫӗ. Калаҫса пыран-пыран та, ак кунта тӗрлӗрен историсем сиксе тухаҫҫӗ. Унтан ҫав ачисем, мӑнукӗсем, хӑйсен асламӑшсем, аслашшӗсем пирки каласа параҫҫӗ хушса тата. Ҫапла вара хаҫат валли статья хатӗрлетпӗр эпир. Уявра пирӗн телерадиокомпани те темиҫе хут ырӑ сӑмаха тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен террора хирӗҫ конкурсра мала тухнӑшӑн тата ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ паха материалсемшӗн дипломсем илчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Надежда Андреева, Михаил Солин.